A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo hnangv deix nor yiem longx nyei fai? Hnamv daaih mbuo dauh dauh se yiem longx nyei. Yie ganh yaac se yiem longx nyei oc. Laengz zingh mbuo dongh wuov zorqv ziangh hoc daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Tov Ziouv nyei baengh orn njiec taux meih mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux deix, mbuo mienh se haaix jangx gorngv, meih daaih maaih meih nyei buonc, yie daaih maaih nyei buonc. Haaix jangx yie daaih yie, meih daaih meih. Gorqv-mienh maaih gorqv-mienh dongh waac haih jiex nyei dorngx, longx jiex nyei dorngx, yaac maaih dongh waac zoux daaih maiv nangh yaauc nyei dorngx. Naaiv se dauh dauh mienh zungv maaih nyei. Mangc gaax jaa-ndaangc mbuo gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo mienh nyei waac. Mbuo gorngv taux ndo waac zuov seng. Zuov seng naaic mbuo gorngv taux zoux qiex, zoux qiex mbui, zoux qiex daaih njuonv njuonv wuov fai zoux haaix nyungc qiex, zoux norqc nyei qiex, zoux nda'maauh nyei qiex wuov nyungc wuov oc. Naaiv mbuo gorngv taux zuov seng joux waac. Mienh muoz-doic aac, dangh mbuo juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Dangh nzung dorng liuz mbuo daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Tov Ziouv Muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux mbuo mouz laanh mienh, Ziouv zeix mbuo daaih hnangv haaix nor, mbuo zuqc hnangv wuov nor yiem. Mbuo yaac oix zuqc goux jienv dongh mbuo maaih nyei liuz, aengx longx-longx nyei hoqc fai njaaux mbuo ganh aengx haih gunv zoux gunv longx mingh wuov douc. Mbuo yie gorngv taux gorngv mbuo zuqc hiuv duqv haaix nyungc? Mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh se benx yietc laanh jaaix nyei mienh. Mbuo maaih lamh longc nyei. Mv gunv maaih mienh gorngv haaix nyungc yaac zeiz, maaih mienh njaaux haaix nyungc yaac zeiz, mv ndongc mbuo ganh hnamv, mbuo ganh gorngv, mbuo ganh njaaux mbuo ganh. Mienh gorngv nyei duqv nyungc baav, aengx caux yie ganh gorngv mbuox yie ganh nyei, yie aengx duqv gauh camv. Mienh gorngv yie benx haaix nyungc mienh, mv ndongc yie ganh gorngv yie benx haaix nyungc mienh. Mienh gorngv mienh hiuv duqv yie hnamv taux haaix nyungc jauv, mv ndongc yie ganh hiuv duqv gorngv yie hnangv haaix nor hnamv. Mbuo gorngv zeiz mv zeiz? Ziex nzunc dauh baav mienh jienh dorh mienh nyei waac dorh daaih hnamv, dorh daaih nzamc, dorh daaih corngh. Mienh gorngv liuz jiex daaih lauh haic aqv, mv baac mbuo corc haiz hnangv jangx siang nyei, corc mv haih bungx guangc, mv haih la'kuqv. La'kuqv naaiv se mv zeiz gorngv jangx mv duqv lorqc, la'kuqv jangx duqv nyei. Mv baac se joux waac se maiv zeiz dorh daaih zoux ndie, yaac mv zeiz dorh joux waac daaih hoic jienv mbuo wuov nyungc wuov. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo ganh se benx haaix nyungc mienh, mbuo se jaaix nyei. Hnangv haaix nor jaaix? Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo se jaaix nyei. Ziouv weic mbuo daic. Ziouv nyei bu-nziaamv, Ziouv nyei maengc, Ziouv nyei qiex ndongc haaix nyei jaaix, ninh zungv bun mbuo. Ninh laengz guangc, ninh laengz siev weic zuoqc mbuo nzuonx daaih, yaac nzaaux mbuo, yaac dorh jienv mbuo nyei maengc. Naaiv se mbuo jaaix haic nyei. Mbuo se mv zeiz ndo waac mienh zanc mienh fai maiv lamh longc nyei mienh. Mbuo se zaangc dangv mienh, zaangc horngh mienh, mv zeiz haac dangv mienh. Mbuo mv dungx hemx mbuo ganh haac dangv mienh. Mbuo mv hemx mbuo ganh liuz mbuo yaac mv hemx mienh oc. Mv zeiz gorngv mv hemx mbuo ganh liuz mbuo ziouc mingh hemx mienh, naaiv yaac mv zeiz. Mbuo oix zuqc haih hnamv mbuo ganh. Mbuo yaac zuqc hnamv taux longx nyei jauv. Hnamv taux longx nyei jauv naaiv benx yietc nyungc kuv ndie, benx yietc nyungc buov yorc dongh wuov haih tengx zoux bun mbuo henv. Mbuo mienh naaic da'faanh mbuo hnamv nyei jauv henv, mbuo nyei hnyouv ziouc henv. Mbuo nyei hnyouv yietv henv, mbuo nyei sin zaangc ziouc gan jienv henv. Liuz mbuo zoux gong, zoux haaix nyungc yaac zeiz, mbuo ziouc haiz mbuo maaih qaqv nyei. Mbuo mv zuqc zueiz jienv ndau zoux buoz-zaux mau nyei mienh, zoux maaih baengc nyei mienh. Mbuo yaac mv zuqc zueiz jienv ndau zuov mienh jiex jauv korv-lienh mbuo, weic zuqc mbuo hnamv nyei jauv se benx longx nyei jauv. Mbuo mienh nyei hnyouv naaic ninh mv haih dingh dangh dongh mbuo mv hnamv. Mbuo yietv nyie yietv jiez sin daaih, mbuo nyei hnyouv ninh daaih maaih lamh hnamv jienv mi'aqv. Yiem gorngv meih hnamv taux haaix bung ndau, hnamv taux haaix diuc jauv, meih hnamv nyei jauv naaic kouv fai njien-youh, meih hnamv taux nyei jauv se benx zuqc haaix nyungc jauv hnangv. Mv baac dauh dauh mienh hnamv, hnamv taux mbuo m'njormh zeiz nyei fai? Maaih deix mbuo m'njormh ziangh hoc mbuo hnamv taux haaix nyungc jauv, hitv deix mbuo bueix nyei ziangh hoc, m'njormh nyei ziangh hoc mbuo zungv haih dorh daaih mbeix nyei. Hnangv naaic mbuo hnamv nyei jauv mbuo zuqc ginv. Weic zuqc hnamv nyei jauv naaic benx yietc nyungc lai-hnaangx. Ninh tengx yungz mbuo nyei hnyouv, yungz mbuo nyei sin zaangc, yungz mbuo nyei nqorngv-famv, yaac yungz mbuo hnamv nyei jauv. Se gorngv yietv yungz taux gu'nyuoz, ninh longx fai ciouv, ninh ziouc haih biux mengh cuotv ga'nyiec taux mbuo nyei beih zaangc, taux mbuo zoux nyei jauv caux mbuo hnamv nyei jauv. Hnangv naaic Ging-Sou se daaih gorngv, mbuo hiuv duqv wuov dauh mienh benx haaix nyungc mienh, mbuo muangx ninh gorngv nyei waac corc mv gaux, oix zuqc aengx mangc ninh zoux nyei sic. Hnangv ndiangx nor, mbuo buatc benx nyungc ndiangx, mv baac mv dungx kungx mangc normh, kungx mangc ndiangx. Mbuo zuqc mangc ninh cuotv nyei biouv. Ih jaax hnoi maaih janx zoux daaih nyei hieh biouv jaa ga'naaiv maiv zien. Ninh mbuo zoux daaih se mv haih tiuv, mv haih gox, mv haih waaic, yaac mv haih huv. Nzunc baav mbuo mangc aav, mv zungh ga'naaiv ninh yaac haih yiem cuotv nyungc biouv. Fai naaiv ninh mv zeiz cuotv biangh nyei, ndiangx yaac haih cuotv biangh nyei. Meih mingh mangc fatv deix jaa ga'naaiv, hieh biouv, jaa biouv. Ninh yietc liuz hnangv nor yiem. Maaih deix mbuo yiem go nyei mangc, buatc mienh nyei gaengh ndaangc, buatc miev nyiemz nyiemz nyei, nziemx maeng nyei ndongc wuov nyei nzueic. Mbuo hnamv hiuv, hnamv tong, dauh mienh fungc zuangx duqv miev ndongc naaic nyei nzueic, buatc mbapv mbapv nziemx maeng nyei. Mv baac mingh taux fatv deix mangc maah, ninh benx jaav nyei miev, maiv zeiz zien nyei miev. Janx zoux daaih bun ninh yietc liuz hnangv nor. Hnangv naaic mbuo hnamv nyei jauv haih zoux bun mbuo gorngv cuotv yaac zoux cuotv dongh mbuo hnamv nyei yietc zungv gan jienv daaih. Liuz mbuo nyei hnyouv se hnangv ndo waac yietc nzong mbiauh ndeic nor, fai hnangv maeqc ndeic nor, fai hnangv ndo waac maaih biangh yiem wuov huingx nor. Mbuo zuqc zanc-zanc hnyapv nqoi miev, hnyapv nqoi dongh waac mv benx nyei jauv cuotv mingh. Mbuo nyei ndeic naaic mv zeiz gorngv zuangx jienv, se gorngv mbuo zuangx maeqc, ninh mv zeiz kungx maaih maeqc hnangv zeiz nyei saah. Ninh yaac maaih miev, ziex nyungc miev dongh waac mbuo jun ninh yaac daic mv nzengc. Mbuo zorqv ndie daaih fuqv daaih daaih faeqv liuz ninh daic dangh baav dieh hnoi ninh cuotv daaih, weic zuqc ninh maaih nyim. Weic naaiv nor mbuo nyei hnyouv se beiv hnangv yietc kuaaiv ndau, mbuo zuqc zanc-zanc fioux. Maaih la'bieiv ngaengc nyei mbuo zuqc nzaaux guangc, nzaaux ndui zunv norm dorngx, weic bun mbuo haih zuangx duqv ga'naaiv. Se gorngv ninh maaih miev, mbuo zuqc hnyapv miev, oix zuqc jun miev. Se gorngv ndau ngaengc, mbuo zuqc mingh porng deix ndau, nyorqv daaih bun ninh fong deix. Fai lauh lauh mbuo zuqc mingh yuang deix mbuo nyei gaeng-zuangx nyei gorn, weic bun ninh ndau mau, mbiungc njiec ninh haih yungz duqv zuqc ninh. Fai mbuo hiaamx buix njiec mingh yaac haih uix duqv zuqc ninh. Mbuo mienh nyei hnyouv se haaix zanc yaac maaih ndo waac mv horpc zuqc hnamv nyei jauv bieqc daaih. Maaih deix mbuo haiz mienh gorngv waac daaih mv benx, hoic zuqc mbuo. Maaih deix mbuo buatc ziex nyungc dongh waac hnangv jangx daaih lamz zuqc mbuo nyei hnyouv, zoux bun mbuo nyei hnyouv forqv, zoux bun mbuo nyei hnyouv haiz haaix zanc yaac nyauv nyauv nyei, haiz mv sung mv sangv nyei. Weic naaiv mbuo zuqc zanc-zanc ginv. Mbuo hnamv nyei jauv mbuo zuqc ginv. Se gorngv mbuo mv ginv nor, ninh zorpc jienv naaic, ninh gengh hoic mbuo camv. Mbuo zuqc hnyapv nqoi miev, dongh mbuo mv duqv zuangx nyei miev, liouh jienv mbuo zuangx nyei gaeng-zuangx hnangv. Hnangv naaic maaih deix mienh benx nzorng mienh nyei hnyouv, benx qiex jiez nyei hnyouv, hanc mienh nyei hnyouv, nouz mienh nyei hnyouv, yiem buangv mbuo nyei hnyouv. M'deix ga'naaiv naaic ninh hnangv mv zeiz daan benx miev, ninh hnangv njimv, yaac hnangv miev-im, miev-sui, miev-laengc. Ninh mv daan lamz zuqc mbuo, ninh yaac haih baqv zuqc mbuo mun. Weic naaiv mbuo zuqc zanc-zanc jienv jienv zaah mangc mbuo ganh. Mangc gaax ih zanc nyei hnyouv hnamv nyei jauv horpc nyei fai? Ih zanc yie corngh nyei jauv se benx zien sic fai? Tov Ziouv tengx jienv meih yaac tengx jienv mbuo yietc zungv, mv bun mbuo bungx lorz liuz aeqv, sueih binc ga'nyiec nyei norqc la'guaih ndaam hnyouv ga'naaiv nyim daaih daaih an mbuo nyei ndeic, fai bun mbuo nyei win-wangv dorh haih laengc mienh nyei mbiauh daaih haaz mbuo nyei ndeic. Hnangv haaix nor mbuo oix zuqc goux longx, oix zuqc zanc-zanc fioux, zanc-zanc daaih mangc jienv maaih haaix nyungc dongh maiv horpc nyei jauv, weic mbuo haih benx yietc dauh hiuv duqv mbuo ganh hnamv nyei jauv se horpc nyei. Mbuo haaix jangx duqv hnamv fai duqv taaih ganh, naaiv ziouc tiuv mbuo nyei maengc, ziouc zoux bun mbuo maaih longx nyei sic bieqc taux mbuo nyei hnyouv, bieqc taux mbuo nyei maengc. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo zuqc hnamv mbuo ganh, yaac zuqc haih taaih mbuo ganh. Mbuo dauh dauh mienh oc, mouz laanh mienh zungv oix zuqc hiuv taux mv deix jauv. Se gorngv mbuo hnangv nor tiuv mbuo nyei maengc, mbuo zorqv mbuo mv mangc piex mienh yaac mv mangc piex ganh, mbuo hnamv mbuo ganh yaac hnamv mienh, mbuo maaih mv diuc hnyouv nor, ninh ziouc haih goiv yienc mbuo nyei maengc, ziouc haih benx longx nyei, dongh daaih yuang mbuo nyei gorn, benx mbiungc-suiv, benx buonx, haih daaih yungz mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo nyei ndeic nyiemz, ndeic mv maaih deix hieh guaiv miev, ninh ziouc haih nqoi biangh, haih ziangh biouv. Ziangh daaih mv zeiz ninh ganh nyanc oc. Ziangh daaih se bun mienh duqv nyanc. Haaix nyungc biouv yaac zeiz ndiangx cuotv biouv se mv zeiz cuotv daaih ninh ganh nyanc, cuotv daaih weic bun mienh gaeqv nyanc. Mbuo nyei maengc yaac fih hnangv nyei. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, nyungc-nyungc mbuo maaih nyei, mv zeiz kungx mbuo ganh. Mbuo duqv Ziouv nyei zingh nyeic tengx mbuo, naaiv se weic bun mbuo dorh zingh nyeic mingh tengx mienh. Zingh nyeic se Ziouv bun daaih weic mbuo ceix mienh, mv zeiz weic mbuo ganh fai daaih zoux mengh dauh. Hnangv naaic nyungc-nyungc longx nyei, haaix nyungc cuotv daaih, ninh ziouc aengx haih Ziangh jienv liuz haih jiex jienv mingh. Mbuo ganh oix zuqc jangx jienv, mv dungx gorngv doqc mbuo ganh, mv dungx hemx mbuo ganh, yaac mv dungx zioux mbuo ganh. Hnangv da'hnoi hemx mbuo ganh, maaih deix mbuo ganh hemx mbuo ganh janx-daic cung, janx-daic ga'naaiv hngongx, janx-daic ga'naaiv ngorqv, ndongc naaiv hngongx hnangv, cuotv duqv laanh mienh ndongc naaiv maiv lamh longc. Mbuo ganh lungh hnoi lorz haaix joux waac doqc, haaix joux waac mv benx muangx, dorh daaih gorngv bun mbuo ganh muangx. Mv gunv meih, mv gunv ninh, mv gunv yie, mbuo dauh dauh mienh, Ziouv zungv buatc mbuo maaih lamh longc, Ziouv buatc mbuo jaaix nyei. Mbuo nyei maengc oix zuqc mv dungx buangv hnyouv dongh ih zanc yie haih nyei. Ih zanc yie haih yietc diuh nzung, yie mv buangv hnyouv, yie aengx oix hoqc jienv mingh. Mbuo oix zuqc mv dingh liouh nyei hoqc siang nyei, weic zuqc hoqc hiuv nyei jauv ninh zanc-zanc maaih, hnoi-hnoi maaih siang ga'naaiv bun mbuo hoqc, hnyangx-hnyangx maaih siang ga'naaiv bun mbuo hoqc. Weic naaiv hnyangx-dong mienh maaih wuic, maaih yinh maaih wuic, maaih mienh njaaux mbuo mv dungx hnamv gorngv, Ov, yie naaiv lunx nyei daaih mingh taux ih zanc aqv. Mienh gorngv haaix yiemc Ging-Sou yie hiuv nzengc. Gorngv taux haaix nyungc yie yaac haiz jiex nzengc. Mv maaih haaix nyungc dongh yie mv haiz jiex. Se gorngv mbuo hnangv nor gorngv nor, ninh gorngv mbuo nyei cong-mengh ziouc dingh njiec mi'aqv. Dingh njiec dongh meih haiz jiex nyei jauv. Mv gunv ih zanc daaih dongh wuov yiemc Ging-Sou, daaih dongh wuov norm hoc-dauh gorngv, mv dauh gorngv, ih hnyangx gorngv, caux jiex daaih meih duqv hiuv nyei. Ninh ndongc haaix zungv maaih nyungc siang nyei bun meih zuotc. Yie muangx yietc norm ziangh hoc nyei doz, wuov deix nzengc-nzengc camv yie haiz jiex, mv baac aengx maaih yietc nyungc i nyungc dongh yie corc maiv gaengh haiz jiex, fai zinh ndaangc haiz jiex mv baac yie haiz doix mv gaengh zuqc ih zanc yie qiemx zuqc nyei jauv. Weic naaiv se gorngv mbuo gorngv, Gaux loh, yie mv hoqc loh, yie sueih binc aqv. Naaiv bun cing gorngv mbuo nyei maengc ziouc liemh zeih nyanv, liemh zeih dingh, liemh zeih mv dongz, siang-cong-mengh, siang-wuonh zaang, fai Ziouv nyei siang-waac dongh wuov oix daaih donv mbuo, daaih baav mbuo wuov ziouc liemh zeih dingh nzengc mi'aqv. Weic naaiv mbuo mv dungx dingh hoqc taux ziex nyungc dongh maaih mienh njaaux taux mbuo, mbuo gunv mingh hoqc. Hoqc liuz mv maaih haaix dauh duqv, mbuo ganh duqv. Hoqc liuz mv zeiz mingh tengx mienh hnangv, mv baac tengx zuqc mbuo ndaangc. Tengx duqv zuqc mbuo, mbuo cingx daaih mingh tengx duqv zuqc mienh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv hoqc nyei jauv maiv haih dingh. Mbuo yaac zuqc benx haih mbungh zinh hoz nyei mienh. Mv gunv gong nyei jauv, da'baav mienh ginv gong, gorngv oix zoux gong mv baac mienh heuc zoux haaix nyungc yaac gorngv mv zoux, maiv haih zoux, maiv oix zoux, lueic haic, zoux mv duqv. Mbungh taux zinh nyaanh nyei jauv, mv gunv ih zanc mbuo maaih camv, mbuo yaac mv haih gorngv mbuo yietc liuz haih maaih. Fai ih zanc mbuo mv gaengh maaih camv, mbuo yaac mv haih gorngv yie yietc liuz mv maaih nyaanh. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv nqa'haav hingv nyungc-nyungc zungv haih maaih nyei. Ga'naaiv longc nyei jauv, ga'naaiv nyanc nyei jauv, mbuo mv zeiz kungx mangc jienv mv donx, mangc jienv minc zinh gorngv. Mbuo zuqc hnamv taux hoz hingv, hoz nqaang hnangv haaix nor. Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc oix zuqc mbenc ziangx weic nqa'haav hingv nyei jauv. Mbuo mv dungx nqemh dongh waac nqa'haav hingv mbuo mangc mv buatc nyei, fai gorngv doqc ih hnoi mbuo maaih nyei. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo mienh nyei maengc yiem naaiv lungh ndiev, ninh mv maaih haaix nyungc haih yiem dingc. Mv maaih haaix nyungc mbuo haih gorngv dingc gorngv yietc liuz yietc seix hnangv nor, mbuo haih maaih ziangh hoc tiuv fai goiv yienc. Ih zanc ga'naanh nyei mienh mbuo mv haih gorngv yietc liuz ga'naanh, nqa'haav hingv nziex ninh haih kuh yiem kuh nyanc. Fai ih zanc kuh yiem kuh nyanc nyei mienh benx domh leiz-beiv nyei mienh, mbuo yaac mv haih gorngv ninh mbuo yietc liuz zoux domh leiz-beiv, weic zuqc fu'jueiv nyei ziangh hoc fai fun nyei doic, fun nyei seix, nziex ninh mv hnangv ih zanc, mbuo yaac mv haih gorngv, mbuo gorngv maiv junh nzengc orqc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hiuv duqv nqa'haav hingv se haih maaih gauh longx nyei sic. Ih zanc mbuo oix zuqc haaix jangx tiuv jienv mbuo ganh hnamv nyei jauv weic puix nqa'haav hingv mbuo oix duqv nyei sic. Goiv yienc mbuo ganh, mbenc mbuo ganh, mbungh mbuo ganh weic haih duqv siang nyei. Se gorngv mbuo mv mbenc mbuo ganh, taux ziangh hoc yietv taux daaih mbuo zungv mv haih hnangv daaih nor zoux. Mbuo maiv haih zipv, mbuo yaac maiv haih puix ninh. Hnangv naaic mbuo oix zuqc mbenc mbuo ganh weic puix mbuo oix duqv nyei ga'naaiv. Mbuo yaac mv dungx lorz waac daaih gorngv mienh. Mv gunv maaih haaix nyungc, mv maaih haaix nyungc yaac baac mbuo mv dungx la'guaih gorngv. Mv maaih haaix dauh haih gorngv gorngv mienh fai ziex nyungc nyei, mbuo gorngv haaix benx haaix nyungc, ziex nzunc mbuo ganh hnamv yaac duqv nyei, mbuo mv zuqc zuov mienh gorngv mbuo, mbuo yaac mv dungx mingh gorngv mienh. Mbuo yaac mv dungx zoux daamv faix fai daamv mapv nyei mienh. Ganh ganh gorngv, mbuo ganh oix zuqc haih hnamv. Maaih deix mbuo ganh gorngv, mbuo ganh haeqv mbuo ganh. Nyungc baav naaic mbuo mv caux mienh gorngv, mbuo yietv haiz liuz, mbuo ganh dorh daaih hnamv aqv. Jaa hnamv jaa gamh nziex, jaa hnamv jaa haeqv zuqc mbuo, zeiz fai mv zeiz? Mv baac mbuo yietv mbuox liuz mienh, daaih mienh gorngv daaih nyei zungv aengx ganh nyungc, caux meih hnamv nyei jauv zungv mv fih hnangv. Hnangv naaic mbuo mv dungx gaengh gamh nziex jienv ndaangc. Maaih ziex nyungc sic ninh oix ei jienv mbuo gorngv wuov cuotv daaih zien nyei fai mv zien mbuo maiv hiuv. Maaih deix mbuo mbenc ziangx mv baac taux ziangh hoc ninh zungv liemh zeih tiuv mi'aqv, mv haih hnangv meih hnamv wuov nor cuotv daaih. Weic naaiv nor mbuo ziangh seix mbuo zuqc maaih lamh hnamv. Mbuo zoux bun mbuo ganh mv dungx gox siepv jiex ndaangc. Mbuo mienh naaic se gorngv ziangh seix zaangc mbuo maiv lamh hnamv nor mbuo a'duqv ziangh, a'duqv doh nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih lamh hnamv nor mbuo kouv nyei mv baac mbuo haih diev duqv jiex, doh duqv jiex mingh nyei. Mienh camv maaih nyei, nqa'haav hingv mbuo yaac haih maaih. Mienh camv ih zanc duqv nyei buonc mbuo mv gaengh duqv, mv baac dieh hnoi mbuo oix duqv. Dauh dauh mienh zungv benx mienh guai mienh, benx mienh henv mienh, yaac benx maaih banh zeic nyei mienh. Mbuo dauh dauh mienh se benx Ziouv maaiz daaih nyei mienh. Weic zuqc Ziouv ganh gorngv, mbuo se benx ninh nyei singx dinc, dongh Tin-Hungh bun daaih liuz Singx Lingh yiem mbuo gu'nyuoz. Mbuo ganh nyei sin se mv zeiz mbuo ganh nyei, mv baac benx Tin-Hungh nyei. Weic naaiv mbuo ganh zuqc buatc gorngv mbuo se jaaix nyei. Weic zuqc Tin-Hungh maaiz mbuo daaih jaaix haic, hnangv naaic mbuo zuqc longc mbuo nyei sin taaih mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo mv dungx mangc piex mbuo, yaac mv dungx mangc piex mienh. Mv dungx gorngv doqc mbuo ganh fai gorngv doqc mienh, weic zuqc mbuo dauh dauh mienh jaaix se weic zuqc Ziouv bun ninh nyei qiex mbuo tauv, bun mbuo dauh dauh maaih wuonh. Liuz Ziouv aengx bun ninh ganh nyei ndoqc Dorn njiec daaih zuoqc mbuo, longc ninh ganh nyei maengc zuoqc mbuo nzuonx daaih. Naaiv se jaaix jiex nyei. Mienh muoz-doic, hnangv naaic tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei. Liuz jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex oc. Mbuo nyei maengc maiv benx cingx daaih mbuo maiv maaih njien-youh. Maaih deix hnangv meih gorngv weic meih maiv oix lorz Ziouv. Yie nyei hnyouv maiv maaih baengh orn. Naaiv dauh Njoux Ziouv yaac haih tengx meih orn. Yie maiv sienx dingc hnyouv meih gorngv meih maaih dauh Njoux Ziouv. Meih maiv dungx faix hnyouv, faix hnyouv gorngv maiv maaih Ziouv. Ninh za'gengh yietc liuz yiem fai? Ninh yietc liuz ziangh jienv yaac maiv haih goiv yienc. Yie za'gengh a'hneiv mbuo maaih dauh Njoux Ziouv. Yie yaac gengh a'hneiv mbuo lomh nzoih a'hneiv. Gorngv yie maiv kuonx hnyouv, youh nzauh oix zuqc zoux haaix nyungc? Meih oix zuqc daux gaux cingx daaih haih duqv orn hnyouv. Yie dingc hnyouv zipv ninh zoux Ziouv. Mbuo nyei ziangh maengc yietc liuz haih duqv baengh orn. hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amphur Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.